kianga kia Mwamogusi. Omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Wakire wiya mwancho murigereria ngukonyoria nga ekiroko iuretwani iyo yagetembe yabugire chinsana chichiga chinsa chabene chokoimuka ochake kebago kyago ochake ritukori yago asenchira ere iyo mongso kigima ekirongo kwarigania ase omurobiriga wetwani yagetembe rituko riarero rire ritukori ya lamisi ikirawono abantu abange bagenderete konyako ayerere gose gokora amangana ari kwaganeti gwikirania ase wiki eri ekirego ikari ritukori yanki onyorenge wiki yago yarire asenchira engikirano kegima na kwariganiria ase enchira ayabene na ndengo koinyorianga no bwate ribaga gose obosibore bogosanga 90 gochaiga ase studio eri twanyara koba amo ase enchira ere eyobwamo kegima ere teriane Matilda Obaigwa magega yebera nara ororo Wilfred Matundra na boigo ase studio ya Kavere nere Abigail Nyanchama kwanikinga eri ogi na boigo chibicha chiago ikire Abigail nigagontevi ngendre kubaganiri chingaki chingia ekero mukonyogosoa ase miroberi a ime yagetembe television iko mwancho murigereria na mange agenderete ase ekero ritukuria rero turashikurigereria narari abere kawateka ari agenderete gwikaboniga naboigo narari ari ime yechicheri tuko oriarero ekero ngokonyoria nga ekero ritukeriga roboti ndororo rogendete konyagotara ase emitandao gose chibichanchiro chimbe chabere chikorokana anene mono ekero abasubati bakunereriwa gose amangana ari echisegi chegenka bono abere kagwetereria ekero bono abasubati okororanga nande mbagendete goitwa ase chinka chabo iko mwancho murigereria ritukoria rero tochikonyara kurigereria amangana yaiga yechisegi chegenka gose engane ya gender based violence iko kaba 9 korwa bono oika ekero ndachie gukura omuroberi chinsemo chiri cha Facebook enyore bula getembe FM cha YouTube getembe TV na boigo inamba ye studio na bwaka na bokorika message senje tingonyara kubugoria simu yao orike message gochiga ase studio na bogo nkwani ose oganerio nde ritukorigia na boigo nyara gusanga kerengereri kyago amangana yechisegi chiginka nchigendererete aye kwa yane kiriande gose kwarorire amangana yaiga ase omenyete kwarorira abantu bakonya kurwana gose kwarorira musacha no mukungu bagwitana ekero ase ekero ninki kegerete chisegi chigenka chitari kwera gwikabono igo mwancho murigereria ngokuboria ove 9 ire tonyare gusanga asenjera eye yobwamo asenjera eye kerero kegima ekirongo chaka nari yagenderete ime yense igongo chaka kurwa ase ewodi yerigoma egotoka ebunge ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira ase bono ndi tukoria igoro omosubati gose omurai omosubati umanyekanete muna Faith Musili kurwa ase wodi yerigoma anyarete korangeria egikaro kia bene gose ebarasa ere kone kinga amangana yoborendi anyarire gukwanirwa ekiagera abantu bange nigo babeire bagosiria magibabo gose oboke bago bonge babere bokwenekiwa ase chinse mejo oyore gose oyo oitwa ase amatuka bwangoiga nigare omwana boda boda oyomo oyo nyara gusiria obogima bwae nabo igo agatoka omubiro oyo gatoka kore emeteme oyo tamanyiri ninki kia moitete gose mbarabi eba moitete oroboti oro na omusakito Paul Kapokara asenchera engikerano kegima matuka make mega yomubere bumusacha sirita Evans Ogari gotoke mete mega chinseme chiga chanya bugoye itukulia rero nigo ebaraza yanyara ko bagekurawa amo na omo SCC we division yega yerigoma asirita Faith Msila oyo ora ebaraza yega kulingolia engane yega kitu nimetuleta hapa imetutoa Metamai mpaka hapa ni kuhusu huyu kijana wetu Ogari.
Ogari ni kijana wetu, tulikuwa tunampenda. Nibikora byagendera ko bikogikirwa kurwase ekenyore kiga ase baraze yeiga yanyara ko bage gutwara amaburi amange igoro ya Nyagusira. Kanderinga omoto kale rio ngoma kwadara ndege. Akasema kwamba huyu mjukuu wako amenisumbua. Kamobori nterakela hapo chando tu. Manyagontebia. Akamwambia kwamba tutakutana. Nikwambie juu ya ugali. Na hata wakati huu hajamwambia vile amelala pale. Kwa hivyo taarifa iko. Bamenye kurasa inseme chigani go bagendera ko babakuburia. Uburendi gotingiwa chinseme chigana nene chingaki chabutuko. Ase boigo baganire kwerera bwekirano ikikirete Nyagusira gusiri obugima bwae. Tabatari, you are leaving us in problems. Emugo tutika no bwoba. Mtongo tika ragana na because our hold was this. Wenye walikuwa na hii masamba they have already succumbed. Hakuna mwenye yako hai. So ningana kurengana mo na msila. Nyereko bakuburia abantu bwesokirwa koroboti okonya obutati obwekirano igoro ya Nyagusira. Nataka chief we organize a meeting immediately with the community policing, nyumba 10 na opinion leaders immediately. Hata kama ni kesho. Tukutane, tupange mawili matatu kuhusu usalama wa hii area. Ikariki gaboigo gikirano muna bagambia bange kwase division ya Yeligoma igo boigo yekirano mono mwemse we wadi ya Yeligoma muskenya mbega gisesa uyuliranga natwe nyarako baka kurubura kibara kinyinga sajaiga elio kunyarako baka kwenekia uweteka ime yorogongoro igam pia toredi sema ana yake ni watu especially changaga kwa you've seen people who've spoken here, they are well educated, well learned, maybe twanyore the key opportunity yoga soga koru Nyabogoye yoga soga korueronge koru Metamayu. So the road has been good. Epare koru mochenwa ya cha Nyabogoye ya Onchoka yenda Masera yenda Metamayu ilitengenezwa ikakuwa sawa sawa. Nalika kwa ngaba fani wetu warenga serikali pakamende para iko soka Nyansiongo alianga na Riosune osineke maana gaki. Ginko ripoteri getaseni kya uwanjete kya Gatembe kuruiga asinseme chiga Nyabogoye ejo chigotoka ase wadega Yeligoma ime yebunga ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara Kotigana nayo nande kotigara ime ye county ya Nyamira nigo bono abamenyi bechinsemecho baboriwe anene muna baibori banyarire kuborigwa baine kinga abana babo basoire ase chiskuru cyo bobundi elio gwekora gusegokora chikosi au kwene kinga tibaratigara magega ase inchira ya masomo omwarimu omonene we skuru ye secondary ya Bosiango mixed SDA egotoka award ya Bugichora ime ye bunge ya West Mugirango nigo anyarire kuboria abaibori banyare kwene kinga abana babo nonye tibanyoreti grade keri ikyo kogenda college gose university banyare kwene kya basoire ase chiskuru cyo bobundi elio kwene kinga banyorire chisemi gose banyare kogenderera chisemi chabo nabo igo kwetenenera kebogema umasakito Kisemba na Mange. Umwarimu omonene weskuru ya secondary ya Bosiango egotoka imeye wadi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango Samuel Ogero aizokrie na kuburia serikali ye county ya Nyamira kwene kiabona inkobeka bari emeroberio emekiranu yogokinia ebirengo by'ekisukuru cyo Bobundi. Echineki grade chingia abana baito bakogenda vocational training. Abana bakogenda TVET Technical Training Institutes. Egere abana aba bache gwekonya na barobwe gekogera bone curriculum ikurumaga igekoro ku CPC. County yeto ya Nyamira Technical Training Institutes chinyinge egera abana aba baito bakonyore grade ya diploma bagende bebundise chikosi buna plumbing aina mangana ya mache chikosi buna mechanical engineering aina mangana y'ikigari begere chikosi chito chi electrical engineering aina mangana y'estima. Ensema yaye omunyakirogo bw'abarimu b'ekisukuru kya secondary kya Nyamira South oyoboigo ori omwarimu omonene w'esukuru ya secondary y'abamura ya Nyamira George Ongundi nigo
abasegetire aborokiwa baria banyorete grade ge C+ kurende bataisanigete ne grade ekyo na barabwo gosoa ase chikosi cha maboko ekyo kirabakonye kwerika buka abanyene nonya nekero bakorire amasomo abo abana bange bamwire ne baba konyora ngamba nyote grade yo kwende university tuikonyora ngamba tayari sana kwende university senencho ekosi nere university tamwe yatagete mone kosi ya technical pono mwana kuligelinga ekosi nere kwaragiri uchi university etali gasi kuchibusyo no yani self employment yetakwe lakini oligelinga a technical aro nere nkogenda ngera ne C+ usine C- ekosi enero era fire so bwo kwa no chibusyo ase aborokiwa abo bachete university nigo basemiwe baitange kurwase ubutubeki kwa mariogo yobutindia CDF nero roto sabo mheshimiwa oito West Mugirango anyare gokonya abana aba chipasa lichi nyinge chigenda ase TVET egera abana aba baito bachigokonyeka aba bachire university na barobo bagenda bakoromokia egere ndo basako kwanza kogoka kuruga ngo mwana ononyorire C+ uchire university kawike university asoe madawa ya kulevya chingaki ejecho nigo omwarimu yo monene bweskuru eyeiga ya Busiango aisokire na goteba nigo eskuru eyeiga ya berege gokoria buya emyaka 5 gekubwatania abwase babere bakomenta kera omwaka guchase oyonde yagerete abana 117 bakagenda direct entry to university togoteba otu abwate abana 160 Kingo reporter ya Gatembe TV kurwase ebunge eyeiga ya West Mugirango egotoka imeye county ya Nyamira Njefatigat Gisemba Kusikabusyo nigongo kwira oika ase county ya Kisii asebono musubati yomo ubwate miaka 34 umanyekanete buna Faith Kadhambi nigo anyarete nigabere gose anyarete konyora egesusuro getindi kurwa ase omwamate oye kurwa ase kenyoro keria kya mukubo egotoka ime ya bumachoge borabu ekero bono akagire ngani gabete gakoiba obosi ekero obono chibicha chikunya gotare mitandao Faith Kadhambi nigo aboriwe gose aboririe abakenya gose abantu bonsi banyare gwesonane nabo igo komwa obokonyi erinde anyare gokorerwa oboene ebwaye nigarorekanete kagwitwa sinjira erembe gose injira etari iyamaskani huna umusakito Daniel Ontiri atarete gwikasi chinsemecho nabo igo gotoretera oroboti rwa bene huna rokobwatia ne video yagosire umubaro munene ase mitandao yekerero yekorokia omosubati omo kare no mwana mugongo kagususurwa akobwatigwa n'abantu abange magigae rora yagwetera kore kigani gokene getugwe chitarikinye cy'umutenyo ase kenyero kya mukube miye bonge ya bumachoge burabo ase county ya Kisii nasomokia wegetaseni kya getembe nigo twekira umosubatuiga uyoringe goitwa Faith Kadhambi na nigo nonyene bo akwanira hali eterete litukelio anitimamiza bangu kwanga hapa kumari takunivanga hapa kana umenishika hii mkono anaanza nitaembesa kufika hapa kwa angeti nitaamka hivi kuna mchanga ilikuwa mingi hivi akanisimamisha tena akanikonga tena akanitembeza kwenda hapo chini kanikarisha chini kukaa chini anza kunipiga hapo tena kanipiga hapa kubatakana nayo habarai ao nigo barorekanire wesokia kurobokonyi bwabo asomwe mendere pwe county ya Kisii musubati Donya Doris Aburi wetera service ya musubati iga nigairwa nyagitari onyorubo wenya kubatakana n'ekingome cyatigaritwe wegwa chindagira no baigwa n'abana baye batatu asense mwende abateneria baiga kurwa service ya nigo bagikeria egekorekiga nebinde bingabune biga
na barira buno mwemedre pwe kaunti ya Kisii na chikobwatirina na barai bande usuguma ilio musubatu iga hanya oroboene bwae ne chinga kecho abamate bo musubati bagokera egetambo kirikiga kyobokonyi twaboka bono mambi no mwishimiwa Donya tutumeta gate tuboke mambi togende mbaka asobonka gari mukubo twanyore simba no etuganyete ogembo twagenda manere mbakanka actually ekere tuikanka na baba nyakenyuru mbali ngange batwa rusa yogochama no musipati gatumwire nyagitari elinda orobo ene bwaye twamorete twamwire nyagitari twakora na nyagitari urwaligu twamoretire ofisi elinde togosoka tumwire ni nkasobo nenda abande na baro bakuganiko mukonya bakore banyare kubwatira gagu because kanari gererio muchori no bwate no takiro okonyo ase mwishimiwa Donya kiaranyare gokora na bagocha gokora omosachi oria aorero omwana orio omonyaroka chindoe enchereria morerete chindoe eriteri koro kianga negento kiarenge keronge ande gento nkere omosachi oyo are kubuni omwana oyo kiagerekero tware kubwati tware gotebigwa omogaka wo omwana oyo igakare isiko korigeria abana babaye. Women and youths n'abantu bari vulnerable society abakungu babwenerete kogiteru buya baragerigwe bagorerwa amabuta amayabe yake tari ngokonya kobasunyunta elinde n'umuswati ya akuga Mwakairwo manene nigo hatangira segetaseni kyabanyimbo nigo harachigwikiwa bosio bwekegambero na yankorengana no mobisa bomangana yobotuki bobosalia ase county ya Kisii musubati Catherine Jue grupo segetaseni kyagetembe kuroya ase county ya Kisii letrene nguruko Daniel Untiri Ekio negekoro kere egatio bikoro biri bikugikirigwa anene mono koro ase chinsemo ye serikali na boigo koro ase abantu bonsi bikoro bunegyo nkebwenereti konya kwende kigwase amatuka bono na inde ekero konyoranga omosacho Faith Gadambi korengana na amateyu yanyarire gukwana gabo nigare chinse chesko korigirie familia yae yamanya gutukanga oyo komoita tari omugako nande nigare omuntu ori komoita asinjire itari ya maskani kerengerere kiago nkireki igoro yechise gibne chigose okundererwa kwa abantu ase enjira buneyo enamba yeto yesimenere yirase kerore GTV yao na boigo chinseme cha Facebook na pokonyara gusanga ekerengerere kiago igoro yengane yekero turacho gukora maya nane ntoye kwanire asenjira eri engikirano kegima boigo ase bono egati yechi manganari abantu bakwegokeria ngamo nabantu gose abaingia maru bari bagonchoka na boigo gochaka gukora emirimo oya Nyasaye aiga ngobwatekana no roboti korwa ase chinsemo chiri achia amaliba akero obono musubati oyomo umanyikanete buna Dorcas Kebiro anyarire kobaga kwenga amaro ase amatuka mange korinde ase bono amaro wetania chirita chiminye anyarite goitirwa ekero Dorcas anyarite goitaba gonchoka na boigo guchaka gukora egasi yo monene omusakeito Ruth Kemundo na tarete chinsemecho na boigo akatoretera oroboti rwa bene Aseganga yogotoria bali bonsi barule asobweli bomonene na boigo bali bonsi babaire bagusionoka chinkorona kuba ukwegena elia kabere wetera asa matuko 10 ya masabo ayo agokolekana ase chikanisa chonsi chigi Adventista imeyense ya Kenya kira omwaka nigo ekanisa ya Maliba egotoka ase kenyorukia Maliba isa location ya Boronyi location ya Matunwa ebunge ya Nyalibari chache meye county ya Kisii yakolesa bali goika ase nkayo musubati Dorcas Nyanchera Kebiro oyua oimokia egetambokero na gutigo bwani bwa marua tancheiri na kurwali bageli gocha asa barandia goitera marua yu aetaneti chilita chiminye batebinge enchera yemule neyo gusira karuo mubwati enchera yobogima nenchera yobogima yiri mwa Nyasaye mongino sibokote ya biashara bya enkole marake obeka na amaruwa getabu ky'abakuku kegoteba ng'aragereriwe omonto kwa abanta binte bitindu banywe batikurwana chinyomba cyabo
wana butwa buli ng'umong'ina tole kanki otagetera amarageri gwa gusira amaseni gwa kyari ntwa basumba manene tugweta mangana abiri kuringana n'umong'ina Dorcas nigo akwirana guteba buna niga chagete oboni bwa marwayo chinga ky'umugakoye abete kagusira tani emyaka 20 yabeire gekoera nabono nigerure goswa ase kanisa na gutiga oboni obo naboigo anyare ko bagakubatiswa na koba omubero muya yaso akora byasere byane tari aso gwanja na kuba soboko yakugera nchasa abana bana mugakona sirita gantike kindo makisa igo na temira se byasare bino abandi bagotanga bibwate kusono maraya kusembi bwata ibintu ebinge lakini nje kwirengana nje se byasare byana nakori nana bomudabo murwanyo mokongo no murandi bakambe kwera nje amina na toni tero amen chinga kichecho nigo murandi bwe kanisa ya maliba aserieta Pastor Bernard Nyakeri oigo asabira bagambi bonsi kuligereria abantu banga Dorcas na boigo kubaligeria chinchira chinga uchyo komenya anane chinga ki baitabire gonchorera na gutiga ogonchoreria bobonia amarwa tanchiri abantu abange bagokora ebyashara tari ebyamarwa tari asenginjo yogwancha abantu etutomanye igo yakonyorosoire abantu bamutebi ngeke ngokora kere bwango nabokera akonye ige kanisa ya Maliba district na Maliba church asa matuka ya 10 ya masabo yasaje abasiseri mono turi gusaba igo bibiro denga toka no muntu wateme chando musabire ngota umuliro urare boigo nigo Pastor Bernard aliira yogo chikubwatesia umong'ina Dorcas asobogima na boigo komokonya koira umwana oye ase skuru elia nyariko bagakoegendereria na masomaye na kumurigeria chinchira ching'ao chyo komenya aso kumurigeria obwonchoreria bonde obung'ao twegwana nanga nkora murigiro turi ngakyo umwana era akora kore skuru gera form 4 iga abantu baita bagambe baitu kimubwate kende karuwe tubwatira nene kanisa tokonya abantu aba tari wanja kwabo twende twitera na nito bagenda bayira naje saba karoteki ase barenge tiga tubatebinga tubabwate kurwa tubarukiye ngerenge abagakora batokonyira abana situma guchaka boneke kende agito guchaka komorokiye ngerenge yakoraki na kurandi bonde mbuyo mugo gikokora gikuruseri kinene mutigeta abantu bakorana nene sese bale this is the only preaching murakora ginkolpoteria geteseni kiagetembe kurwa ase kinyorukia Maliba imesa location ya Boronyi ase ebunge ya Nyaribari chache inche nigo nkuru kwa Ruth Kemunto engana yokogoke mwanjo murigereria unatogo kunyoria ekero asekero oburayi obuya nekero obunabono abarayi bunabo moko iteria abantu amaro nabo igo mwabarigeri chinchera chinde baranyare komenya roboti oru yakoro ase musaketo Ruth Kemunto nabo igo kero tokuboria abarayi bonsi bakora ase ose babwati omukondo oyo nabo igo kusika bosio nande gutugareme ye county ya Kisii bono egati y'abantu bari banyorete ogwakwa nechiseki chiri chakorekanete omwaka o 2007 oiko mwaka 2008 chingakiri chiri chekura nigo obono barurekerero kyabo gucha ase serikali ye county ya Kisii enyare koigwa ebirero byabo nabo igo enyare koneke ngachira yabetege kubariera yanyarire guikirania ritukore igoro nigo banyarete abaria bakuru ase orosagi rwa South Nyanza nigo banyarete kumerana ase ensemo ya Riosiri egotoka ebunge ya South Mugirango erio gukwanira amangana nabo igo amakongwari bagenderete gwitera nabo igo ekero bakuboringa serikali enyare konekia ekero ekolichira cyanyarire guikiranirwa erinde nabarabu bamenye yabo na abantu bande nabo igo nende Ruth Kemunto na roboti oru. Kwa majina mimi ni David Amunga Obara kutoka South Mugirango sehemu za Nyamaiya, mwadhiriwa wa Nyanza Western Kenya Caucus. Nashukuru sana kwa katika hili mwenendo ambao tumetembea katika muda mrefu sana. Nashukuru katika serikali yetu ya kwamba imesikia kilio chetu ili itufike karibu tutoe machozi kwa sababu tuliyapitia magumu na tunaendelea kuteseka. Hata watoto wetu vile wamepita katika shule wameteseka. Tuko na matumaini ya kwamba kulingana na sheria ya rais wetu jinsi alivyochitoa katika serikali akaamua kutusaidia, tuko tayari pamoja na yeye. Ndio maana tunamshukuru tukisema ni asante kwa ajili ya kuchitoa kwake atusaidie. Na neno lingine, sisi katika South Mugirango tuko pamoja, tuko na upendo, hatuna tatuishi lolote ya kwamba kuna mapishano yoyote, tumeelewana, tuko sawa sawa. Tunahitaji
tuone mkono wa Bwana ukitembea katika nyumba zetu, wale ambao tuliathirika wote. Kwa hivyo tunashukuru sana ya kwamba Mungu anaendelea kututetea na tuko pamoja. Katika umoja ule ambao tuko naye, tuko katika nyuma ya chama ya Nyanza Western Kenya Caucus, kwa sababu hiyo ndio chama ambayo tuliingia kuweka kilio chetu ya kwamba Mungu asikie, atusaidie, na serikali imesikia. Kwa hivyo tuko pamoja. Kama kuna mwingine ako kinyume na Nyanza Western Kenya Caucus, yeye anajua vile anajua, achitoe kwake, lakini sisi tuko katika nyuma ya Nyanza Western Kenya Caucus yenye inaongozwa na director wetu. Asante, nashukuru sana, Mungu awabariki. Nami kwa majina ni Esther Mongal Ezlom from Moniaku. Nimependa kujukua ifunza kushukuru kwamba Yesu ni mwema wa kila siku. Ametupitishia, ametutendea mambo makubwa, ametutoa umbali, ametutoa mpaka ametufikisha wakati kama huu. Mimi ningekubali kurudisha asante kwa serikali yetu. Ametutendea makubwa, ametuonyesha ya kwamba atatupanguza majozi. Na sisi kama waathiriwa wa South Nyanza tumeshukuru, kwa maana sisi tuko tayari, tuko nyuma ya director wetu, hakuna mwingine ako kinyume na yeye. Kama wengi wetu wako kinyume na director wetu, tumeomba ufisadi uaje, mambo mengi, tukue pamoja, tukue na amani na upendo, ukarimu ukue pamoja, na Mungu asiti kutupigania, na Mungu atuonekanie. Asante. Kwa majina naitwa Samuel Nyakwama Okari kutoka South Mugirango Kona. Mimi nashukuru sana kwa serikali yetu kwa sababu imetuonea huruma vile tulikuwa waathiriwa, itusaidie. Na sisi tuko chini ya Nyanza Western Caucus. Hiyo ndio kilio chetu, tusaidie. Gutigana nayo ni gongo koira ase amangana siasa ekero bono oyore murai wekiama kiri kia Wiper umusike Kalonzo Musyoka ritukore igoro anyarete kubwatuka oroboti roko gosereria serikali asagotebanga serikali iga ya Kenya Kwanza tiraba kegokora emirimo buna abakenya baganiti nabo igo ekera akumuburia umurai wense umusike William Samoei Ruto anyare gwetigia emirimo ase agoteba buna bono engaki iga ekera ebikorwa byogochererwa kwa basae gose anene mono amanganari ya abductions agenderete ime yense ya Kenya tari abantu bari batenete kiombe buna bono ekia NIS nabo igo ebyombe binde babonete kuboriwa korinde umurai wense nero bonete koena na amachibu gochiase abakenya. Kalonzo Musyoka no roboti oro buna arenge ukwana. The people's loyal opposition will not sit back and allow this disgraceful attempt to take us back into the dark days of fear and oppression. We shall lead from the front. You've actually demonstrated leadership from the front because you've been in court. We'll fight them in court, we'll fight them in the streets, we'll fight them everywhere. We demand that Mr. Ruto respects Kenyans and the oath of office he has sworn to preserve under Kenya's Constitution 2010. We also demand the immediate release of the remaining abductees. We actually have a date on the 27th with the Inspector General of Police, Mr. Kanja, before Justice Bahati Namui. And they know what the ruling was by Justice Bahati. If they will not show up on the 27th, he will cite, convict, and sentence on the spot. So nobody's above the law. Not even Director General Kanja or Director DCI, Mr. Amin. If Ruto refuses to respect and enforce Kenya's constitution and laws, the solution is straightforward. He should resign. And the world is changing. Just today or yesterday, a sitting president of the Republic of South Korea was arrested in State House. We celebrate this kind of development because people must be held to account. This is what the Gen Zs have been advocating for. Meanwhile,
Let Mr. Ruto and all others who perpetrate violent crimes against Kenyans know that they will not go unpunished. Wancho morigereria ayo narona kwariganirite semambi yabono ase ensemo ya aria tekire naboigo kiratogene tukurigeria mangana bunda yo siasa Omoske Kalonzo ni gakuburia onye engaki yo ose engaki Justin Muturi arenge omwatoni general ose omonene wa machiko aiga sinse ya Kenya tare konyoro kuiraniri gwakorwa ase serikali una nkai omwanoye agachire gose abantu abakorie meremo nonye bari baringinsi ya eti bari konyoro kumuiraniri abakenya barabunaki baranyore oboene bwabo gose muntu onde bwensi ora sinse ya Kenya na kiranyare gukorerwa ekene kuno kukuburia kwaye Omoske Kalonzo Musyoka sagotebanga serikali iga nebwate bono ebyo ekiumbe ke kurigereria gose ke kwanekinga abakenya bali bakoyepinga banyarire kugacho gose gochererwa ase enjira etario kubwati richi ko igo mancho marigere na mange agenderete lakini egati yari bono twakoreteire ngamo na mangana yo asiasa entindi korwa ase serikali nene na boigo korwa chinsemo egati iyanganeri narikuganetwo nyara kurigereria ase enjira yo bwamuritu koria rero nengane yo goito komusubati korwa ase chinsemecho chabo machoge burabu oyo nyarete goitwa nga oibire obosi igo mancho marigere na konyara gusange kerengereri kyao na inde onye no kugania nabo torachi koirorera echibichecho korwa ase chisemecho eri onyare koranga egekorwa bunekyo ngo ikaliriri ebikorwa biga byogoita abasubati gose ebikorwa bune biga byogoita abantu asinjire tari kobwatia richiko onye omonto kero kende gose bunarenke kobanga no mukagiro obosio obosi ningi kyare kogera atarenge koirwa ase gose naso mugambi erinda mangana yo nyale ko bwatigo asinjira ekobwatia richiko igo ebikoro bune biga byabire bikone kiwase amotuka mange bono ekero kurwachi segiche genka goikabono nanda abantu batambukire bagoita abantu babanyene gose kero kenonya no musacha kware gocha buogo usira ndo chibuogo onyorenga omurugi ogoitirwe kero kende agotebekana ni gasarie bintu byabande gusonyare koiba ekerengereri kyawongire kyo singitambukire kiora nyare koimoki nebaye omwana gose muntu ndo bwensi onyorenga omuiburi ogochire osokire gochiskoga otwangirwe no muntu ore amate yaino nga esingi nchakolira magoso getambukiro unekyo ngebonete koimokiwa na muntu ndo bwensi gose nere bya abantu babwati lichiko kero bagoikirania amangana mundayi gose bako gamba amangana ande onsi chinsemo chiri cha Facebook buna getembe FM ndoche mbaroro banyare gutuikera egati yabo buna bono Rose Michiemo Awate wa watching live from Nairobi Pipeline na umongina Edel Monte na Habi Naftali Onyango mpaka Engori na boigo mwalimu Elijah Ochenge akoteba korwa watching live from St. Catherine Academy Kioge Nyakoe kisi niko ndani hadi tamati yamondo sana Babu Tuva akote tuned in from Nairobi Kenya Mathare North awateva nigakorwa chinsemo chiri chambatare no areme yomoroberio oika omoerio ndaboigo naraiga omanyekanete buna Nyavera omogeni bwesiko awatakorwa Kiligoris no torime yomoroberio naboigo omochokoro obwa ribiri ria baba mochokoro bwa ribiri ria baba gotakoru bubembe bwakire buya inde ime yesho oika omoerio nindo sena bange bare egati yechi message ujumbe ri twanyare konyora yaino gochaiga ase studio ngamo niri ya oyo manyekana sabuna kiaka samu agotaba korwa chinsemo chiria chiazima mani kiaka samu amatuka mange na gokire gokora gose na gokire ngano tore amoika bonega na ndabo nkogotebia happy new year igo monsi bali mugende tosa email moroberio saga bu comment section onyare gusanga ekerengerere kyao igoro ya mangana muna yaiga omonto akwimukie gitambukiro ogenda kumususura omurugi obande nga gose ngoibire obosio ntokumanya nga amaene na kaibete obosio bwe nabo igo ntumubwate oyiga agoteba morning oyo momanyi nazipora oye gaki oyo nigasangire kerengereri kyae kubwatekana nengane yo ndoche nga eluga tumieta iga na bare no borro kweli asagoteba oyo momanyi nazipora oye gaki research erio ligoita omusubati tiga
mokeriwe igitambukiro ekenene negento aiga nka yechitago nyanchonori agotanga abana bare oro bagweta obotuko koiba ebirobu na matoke inkosaba batige bono oyo iba ebirobu airane mumanyi onya agoteba kurwa chinse mochiri cha nyanchonori nga kurwa chinse mecho chitago ni babana abagutara gose timanyete na abana bake gose na basae bagutara baiba ebirobu botuko na boigo amatoke ebikorwa abune bikorwa chinse mocha nyanchonori oyo nyarete koiba ebirobu abirani nabo mumanyi akobore nende no kuborenga amanganari a community policing nabo igo abantu bonsi bari batenete amangana yoborendi ime yebinyoro nabo igo chisemo banyare kwende kinga oborendi boikiraniwe nabo igo amangana yobosaria nabo igo oboibichinga kichabo tuko wanyare gokianiwa mumanyi mbuya mono sana lakini nigagikirie gekorwo kwa gotebanga omuga koyu oringe goita omurugi oyu gusese ebiche yo buna mwarorira samaya anyare kwimukirwa egitambukiro teri biya goikaboniga abantu konya kwimukia ebitambukiro ase amaboka gusiko kwimuka komie metu koya korabuna nigo babwete erichiko iko umancho morike kenda gutigara ime yo morobirega wetwani yagetembe sengo kuboringa enamba ito yesimirere yo ntebya se kombatire koru nabo igo elita ryago ekerengerere kyawo ngiriki chisegi chege nkanchira aroro nabo igo kubatikana no roboti oroiga amangana yaiga nagenderete ime ito gitambukiro kikiranyare ko imokiwa erikone kinga abantu bonsi bamenyire ase enchera yo morembe kogenda ase omutumo komoke erinde nchikoirana nechi gazeti korende gendera gusanga ekerengerere ikiago Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education, expansive playgrounds to nurture co-curricular talents, a safe, modern boarding facility ministry compliant, reliable modern transport services for every learner. The 2025 intake and admissions are now ongoing. Hurry and secure a space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 078-089-4411 or 0728-722-255. Elimu Academy, educating for eternity. Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Unachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuko tonyorwa gura edekoda ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligorirya mubuko kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishiringi elibweye muna 99 niko okwenyorera Zouk Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano na 29 asekera umutenyi enyorere Zouk Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Ni sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows
na tweva enyorere TV au nampeya Mugetembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okogora kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetera aseti namba 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetera aseti namba 0714067223 Bwigo nabo okusanga munaintu gwetera namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku live got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduse kikosi ao igaiga ntubwata kikosi bnabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwigelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirera moretu mwanu anyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa echichiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndase kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente tanga no mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonyo tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja kwa ino abayiboli kumuranje tikanto tiga bana ababerenga tikatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utakonya matukane mutu asamange na bugwaka esimgwitra sechi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eli webekeri bagari lya asense yiga yokwerwanirira Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ye Euromat Supermarket nigo yakoretire ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uri Euro white bread which gramu chimi inye Euro white bread which gramu chimi ibere Euro mandasi boigo chiquini cake chibans birthday cake so chichi cake chichi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintu biria bichicho buna
tissue papers, serviettes, Apic detergents, igati binde ebinge. Nkoni abali chindagira nebinyuwa. Bunabono, bwate omuchere, chidengu, ebiskuit, chisoda, chichuiz, namabuta yugu karanga, asi omagoli aisekegima. Semeli yobo chenu, babwate ebintuna basiri boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobabwate bintobuna, file, brown cover, ebitabu, chikaramu, crayons, egati yabinde ebinge. Toy chanda, buno nabokonyora ebibyunsi, asuko batalira, ime yensemelia, yanyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555, Yolomat Supermarket, Asubuansuo, Namagoli Amaya, Minyoka. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwetu musangerekano oligitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya noligitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo kurega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime kimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi nechinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeyia egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tuka kire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta nkoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi.
aye nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali bagali obumanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegelia bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegelia C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondo Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange na bukubakira esimi ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose go komboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigon korosya bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosya bare CNC decorations ase bintu abuna kubutora chi black sheet korosya merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills door labels wall arts interior and exterior decorations nebinto binde binge Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa Television ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa betika siko ya tweri pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo go no malioko yoko sibye kenyambi iga right and direct mogondo ko be very clear Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukukyo pole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa nyamira gali chogo no monto gotira nyamira nsa kisi town chogo esikati ki aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga falikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moyo chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yaho yani furnitures asili lya mubuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura unchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au
nkonya bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsemo cha coffee tables nkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 66 na boigo nechi 86 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyore imbeyo mucyo musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sarano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enoti sarano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino igoba kurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sibia komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asiri golide nsekegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imeyo mucyo kisi asamagacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enoti sarno ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano ibere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Karibu sana nainde kirogenderete kobera yomurobirega bwetwani ya Getembe ritukiriga ria Alamisi igore nenche Matilda ekero na kuboria ritukoria rero tunyare kurigereria amanganaria agenda based violence gusamangana yechise gichegenga ase chitage kachinge eri tunyare kurigereria chigazeti buna konye twakoretiro roboti usubati na roro ero nyare tukonyora egisusuru egetindi kurwase umwamate taringa no mugakoe kurwase ya mate eyae nga oibire obosi ekero okoligereria kosekorengana na utafiti yabirike gokorwa aiga asensi ya Kenya uno mwaka o 2022 kuso mwaka bwechiri bubere emirongevere na evere nigo ekerengo kya basubati bari miaka gochakera 15 oika emirongene na kianda 15 to 49 years old nigo ekerengo kemerongene igoro yemya gose 40% y'abasubati abaiga bakonyara gwetira amangana yaiga yechise giche
ase chinjira chitari chindunge igo ntuchukurigereria ngane ye kero tugukora achi gazeti rituko oria rero buna Abigail Nyanchama kumanye ekero ngo kuborenga gendera gutigara ime iyo murobere buna bono iga mbara iga abange babere nento ase omurobere oyo agotebanga Nyavera omugeni bwesiko kurwa Kiligoris no tore ime na bia sana na boigo idea kivis agotebanga ina bia mana sana na boigo kiakasam agoteba wakire kurwa Zimama Nairobi City watching live loud and clear Getembe TV mbia mana sana kiakasam na boigo Surambaya Rosafi agotekurwa Nairobi mukuru kwa Ruben nonde ime iyo morobere bia sana Jeria Kerubo agotekurwa Ngumbu Manama Barin Kingdom Oika Inka Kisii County Kanyimbo Mwakiage Village buya sana embusuro engia agotekurwa Bonchari bomwancha pamoja akweruka embusuro engia tirimayanga ningiye kwera kweruka embusuro engia na boigo omochokoro obweri bya baba konetwa manyorire umusori bwege susu agoteba na Kirandi Dennis kurwa Nakuru City Salams Club oika gachuba seito abantu bagachuba musori bwege susu oba wakilishire na boigo Peter Omari good morning from Suguta Nyamache biamona sana Frederick Ogembo good morning from Nakuru City to Nyakeyo onkupokia chituka tuned in yastana Roda Ruth agoteba agetembe FM and TV from Gulf Jeddah Roda is watching with you nanda akwirana gotebanga Wika ase chinse mochirichia Nyaribari Masimba Funyakoni Angasa Village Seito Gochia ase mamo minto bili yake minto Mose amo na bana ba minto amo na bane bonzi na baganire motware mambingia nerituko rigia Pemona sana oyo Roda Ruth akuganire familia yae kura chinse mochirichia Masimba imambi ingia na bigorituko rigia Eric Osoro agoteba kurwa Ritaro Keumbu Nikondani na Keri Esther mota grinere Keri Esther odanga no bare komo hoika engori ase obango mono ngocha kurigereria a chigazeti chiri tukoria rero korenda singo koboria ngakendra gusanga ananje gochaiga ase studio anene mono chinze mejicha Facebook osoko ginda comment section editariao kayumbo atitikoro na boigo kerengerere kyao nkiriki amangana chisegi chegenka nchiraroro eneo nalio ribori na bwate rituko oria rero kero kurigereria chigazeti chiri tukoria rero siasa ni gere ntindi na boigo negendete kuranda ase chinse muchonse anene mono ase serikali enene bono kero kurigerere gazeti ya The Standard gazeti ya Daily Nation Taifa Leo na boigo People Daily echibwate amangana ayamo akurigereria amangana usekumurikira amangana ya yogo cherero gose chonsi nigo chigukwanira amangana area ya abductions unabono gazeti ya The Standard eri tukoria rero ebichero bose we gazeti yo ebichayo murai wense muske William Samoei Ruto asegotebana the buck stops here ngabono nere okubekirerwa gose nere okoba nero bonete koena na ukoiraneria gose amachibu ya bakenya kubwatikana no kubura kwa bantu abange abo babiri bako biswa na abanyanyimbo anene mbono babiri bakubwatwa ase chinjira chitari kubwatiri chiko ase chinjira cyo bututukano ekero asekero kwa anene mbono kurwa omotinyi ogatano nalimo mwaka bweta uika chinga kichiga ayigani gagocha magega ya abasae batano kubwatukwa ekero babete bakubiswa gwetania egeka gichi wiki ibere ane osomotinyi oikomna kabere umwaka oita gosomotinyi ore December basae bare basirete batano nomo kurinde batano bagatoka oyo mo ikabone taratuka naboigo mbabete bakwirikia gosekorika chi statement korengana nari babete bagwetera ase barenge naboigo nsemo kicho babete bakoirwa bonekere gotebana the buck stops here Eotona ultimate responsibility ningo bwate richibuli nere mono ose ningo bwanete kwena na ngana ekukwanera ose ningo bwanete kwena na richibu rio abductions which ase aba Kenya nemurai wense gotebana desperately trying to secure his a distressed CS Justin Muturi knew only one could help niko ebwate ngana yo gukumesa gotebana umo waziri oyiga bwa mangana yo bokoreri bwa ase serikali Justin Muturi ingaki aringi umwatoni general mwako ita mutinyo gatano na limo kiro umwana oyo musae gose mu muroya nyarete ko bagako
kagochererwa gose kuba abducted nigo ere arochenga omuntu oramukonye n'umurai bwense nandi gazeti nige gotebanga korengana nabari bagukora emirimo ase serikali barabo babwate favor gose babwate ribagari nene ryokonyora amachibu kurwase umurai bwense onyoyo no monene bwa machiko gose omwatoni general erore ngegotebanga gose merikwae kwarenge ase umurai bwense bweka erinda nyare konyora omwana oyo mumura ngwetero umurai bwense anyarete konyora ng'omwana oyo obwatukire kurwa ase konyabisirwe nigorende okuburia kwe gazeti ekorengaki abakenya aba barabo tabwati chinguru bose batabwati okwenyara barabu ase chi family chabo babere bakorera ekero ase ekero ngabana abancho babo baburire barabu ningora chiko bakonya igo eminetinga onye abarai bali abanene bari imiye serikali bakumurigereria umurai bwense kwene kinga abancho babo batokire nabo igo abakenya na barabu babonete konyora okoiraneria kurase umurai bwense bono nabegotebanga now right groups say it is easy for the head of state to end abductions as the buck stops with him nga bone kiagira umurai bwense nabwate okubwa gose nabwate njire ndara jare gotebanga abantu bari babere bakubwa to gusogochererwa babwatokirwe igo nawe ateri bagari nene ryokonyara gutanga amangana yaiga ase ense ya Kenya bone byombe biri bikwegerera oboene bwa bakenya nabo biasokire nabo igogoteba murai bwense tigaene kinga amangana yaiga nyare gotenena ose anyare gukorwa ase nchira AM nande eyo bwamo engikirano kigima ese egotebana umurai bwense kiraringe chinsembo cha Homa Bay nigavete kawo konanga what has been said about abductions we will stop them so Kenyan youth can live in peace, but they should have discipline and be polite so that we can build Kenya together. Keraringe chinsemo cha Homa Bay nigaterutenga oigure kirero kya Kenya mpaga neti amangana yogo chererwa anyare koera asense korende nigagotebanga abasaya abo bakonya gukora amangana atari kogoke gose bakonya gukora amangana atari ayingenjo gocha ase chinsemo chonsi nabarabu mbabonete koirenda nabo igo kwene kinga babwatire lichiko igo nigaena nete amangana ale kabire nabagotenenia amangana ya abductions osena bakurwa akoena no guchika mangana yanyare gukurwa kolinde abasaye na barabu banyare bwisika igo nabwati chinguru cyo gutenenia amangana ya iganande ekero aringe chinsemo chiri cha North Rift nigatebete listen, any child that puts anyone in a coffin could eventually be the first to go in. Don't lie to yourselves that you will put others in a coffin and live. Listen, I tell you and warn you, be careful. Nganiga nyarete gotebanga umusae onde ponse usomwana onde ponse kunyara kubika umontasi sanduku bune bicheri ya bete ke gutara se mitandao ye kijami ese umurai bwensa abikire ime ye sanduku nigo bono agotebanga mwana onde ponse uranyare okunyara gwikirania ko bune ikyo amanya kugani ko komenya te konyarekana bono niga kopatebanga listen I tell you be very careful nga erende ntegerere nande nabaire onyo abo nekiraringe chinsemo cha North Rift utathika bono omoseneta bwe county ya Nairobi Mosike Edwin Sifuna nere ore omoriki bwe kiama keri kya ODM nigo agoteba there is no way the head of state can say he doesn't know who is doing these things abductions jirate yo murai bwense aranyala goteba ngatamanyiti bantu kibagenderete konya wocherera aba Kenya. If you go to the president and tell him, hey bro, release my son, and he makes one phone call and the kid is released, that tells you is the person doing it. Nga ekere gotoka ekonyarekana nga wachire ase umurai bwense gose umurai bwense no musani ogo kero kendo mwana ogo ogachirwe buna bono oyo Justin Muturi anyarete kogacho nande ogende okwane no murai bwense nga nkonye omwana oyo anyare kubwatukwa endo umurai bwense kerakire gose he just makes a call nande omwana ogo onyara kubwatukwa korengana no moseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nigagoteba umurai bwense nero manyete kigenderete ekiro abakenya abakonya gochererwa ayo erina rire ringana rimwe mwase gazeti yega somugano yo asinchira engikirano kigima ore page ya gatano narimo se gazeti ya The Standard segoteba
Why the buck stops with Ruto on abductions of youthful critics. Nga ningi gekogera bono abakenya bonse bamoire amaiso murai wense kubwatikana nogo chirerwa kwa basae. Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi is coming out, opens the lead on kidnappings. Nga bono ugo kwana oko usinjire yo mwaziri yo Justin Muturi anyana tukwana litukoriria Jumapili nigo bono gokorokia nga umurai wense nere umanyete amangana ya kidnappings amangana abductions onsi na kiagenerete ase NC ya Kenya na boigo nebwate ebichaga bosawatana plain cloth police officers arrested a man in an attempt to put him into the boot of a private car. Ebwate bicha yabanyanyimbo batabegete uniform ekero oba komo betereria omuntu yomo ase obukatagati bwepara anyara goso egari mbose kumuruta ebuti yegari me ntoma ya ase eba komoira na boigo ase egazeti yo egati yari are aroro nindoche amangana yechisemeiga ase page nebwata amangana yechisemeiga se gukwanira buna bono egotebana page ya gatano na rimwe egotebana big blow to needy students as the state bans county bursaries. Ngabono nigira chikoba engana ose school fees niga era chikoba mosiga se abarokiwa bange kubwatikana nenganeri ese serikali bono yatebetetiri chikobwatuka chibesa chigoswa ase chibasari ime yechi county ntobwate amanganari NGCDF ase bono serikali konya gotebanga manganari yokwena na chibesa chibasari gocha saba governor tari gochikwaneke wase amatuko arebosio na nde page ya gatano na gatatu. Page 8 nige goteba schools bending rules to charge exorbitant fees. Amangana ayeganga abarimu abanene chiskuru nchirororo chiro chichabiri chitari kubwatia richiko ekirasekero nigo chigenderete konyako wakani abaiboli ose abarokiwa chibesa chiri igoro muno nga in spite of a directive many schools are charging as much as double the required amount. Abarimu abanene mbali bechi skuru gete aiga sinse ya Kenya barabu bagenderete nga kwenye wakani abarokiwa chi sukuru chi gose bagwakani school fees ere igoro ko ere mpaka mara kabiri ye chibesa chiri serikali ebwato kitogo chikanga chi na chichibonete wakano igo awo waziri wechisemi omoske Julius Migoso Gamba nigagotebanga chiskuru gose abarimu banene bechiskuru bari bagenderete konya gukinia school fees ekero batikengane yo ikiagera nabo bari mukiriwe igetambukiro igetindi asagotebana Education Cabinet Secretary Julius Ogamba has warned school heads against charging fees above limit set by his ministry. Nga chibesa chiri wizara begete chinyinge pio moroki wabalente wakana na chio chibwenete wakano asi chiskuru igobono ni garure ogochika gose a warning entindi gocha ase obakurira balimu abanene bechiskuru bali bakonya komenta school fees nande gotigara ese amangana yichisemi ime ye page yeyu nkotebere we will close down principals one over delayed 48 billion Kenyan shillings funding nabo igo chi principal hosi abarimu abanene bechiskuru chichi secondary na barabu nigo barabu batebire ngocha bari gotiga emiremo ekiagera echiskuru chaigoiro ewikeni akabere kolende serikali gose wizara iri yechisemi terabwatoka chibese chiga gose chiribu billion emerongene na isano na isato 48 billion ocha ase chiskuru ere konekinga chiskuru chanyalire kwegenderere abarimu abanene batebirekere serikali konya urugo ngocha bare gotigemere mu kiagera tiba konyara korane chiskuru gose kora chiskuru chibesa echo chitaiyo na boigo ntobwataiga ase omugano yo page ya kianda nero ne bwatu mugano kurase chisemi boigo so our parents angered by levying of extra charges caregivers wonder why they should pay more, saying economy is tough on all. Schools are looking for ways to cope with dwindling resources and extra demands. Ngabono aba ibuli nabarabu nigo baririre ekiagira bono chibesa gose chibesa chiusikanete na mangana yechisembe bonega nigo chire okugania kuri igoro mono sabatenga school nigo bawakana chibesa chinyinge bakogenda nonye ase chituka chioko ni ebitabu yatokenga ebitabu nigo birebye igori mono
ekira bono ne tusukuru chiro chigenderete kwirwanirira wakani abaibori chibesa chire igoro mono iri kuikirania emiroberi yao kubwatikana na alinga serikali tera bwatoka chibesa nabo igo uchumi ya Kenya niko egenderete kuba embe kigima mugano yo konyore page ya kande gazeti yo gazeti ya The Standard yeri tukoria rero nabo igo ase korigirira manganali iyo bochenu page ya 10 iyi gazeti iri tukoria rero egoteba ministry admits to shortage of babies vaccine, says supplies expected by end of this month. Wizara iyo bochenu bono nigo yaitabire gose yanchiranire ngamaene chanjo eri yabana anene mono chanjo eri kubekwa se okoboko ugaigekero mwana iboiru mwana aromoke manyekanete buna ya BCG gose yo tango burire buri bwa tuberculosis TB nigo bono eketa se chinya gitari che serikali chinyingi aiga asense ya Kenya bono nge wizara ya nyale goitaba amaene chanjo yu te yo gose chanjo chinyingi cyabana nchiyo ase chinyagitari ngana nengo chira kweneki chianyare wikiwa ase chinyagitari ekero mutinyo yo chikoera no kuboria nga asa matukaya iga kuru chanjo ya gachagete kubura chiwiki chiare rire chitari chinyinge kwanyoranga abana barabungu iburu bare kera rituko abana nabangi bako iburu iga sense ya Kenya igonga abana mbara abangi wikira boniga bataranyora chanjo iri bwenderete guse anene moneri ya BCG yo gutanga uburwire bwa polio wizara yobochenu yatabire guchire kwene kichanjo ye yatokire omweri bo mutinyo yo iga nabo igo ni rituko rigoro mancho murenda ari kukomanyanga rituko rigoro abakori emiremo guse boigo abantu abange mbanyarite gosoa bali babwate abarwire nabo igo bali baganetio korwali wa kurwasi chinyagitare che serikali rituko rigoro ari ase omochio Nairobi mbanyarite kogenda nabo igo gosioka ase amagachari ye wizara yobocheno gose afya house ase omochio Nairobi ekira bono bakurikiriro kyabo nga umuroberi oyo iga social health authority gose SHA toraba ko koremeremo nigo obaigete aroro ese bono babete bakwena na ibirengereri byabo nabo igo kwena na ugukura kiro bakubure nga chibesa chiro cyo njigendete kuna chwa kurwase mishara ya Kenya korende umuroberi oyo SHA kiro gwikase chinyagitari watebonga tokonyoro bwenia ne kadi eyo ekiagera chibesa nchiraika wono kuboria kwa Bakenya gose bari banyarite goikaro na boigo gukwana na bari kibamangana maya nkoringa ningigekogera wizara yobochenu egendete koirana magega gose ningigekogera nga ekero chibesa ichichiko nacho muchando turiko barakini ekero Abakenya baganeti obwenia yatokanga omoroberio SHA onyarire kubayeria gose turi gukora emirimo igo mbanyarite goika asia magacha yo Afya House ase omoche o Nairobi nebwate bicha yo mo igati ya bali banyarite goikaroro nga akurukunga Grace Mulei, one of the patients from the Kenyatta National Hospital bali agati ya bali banyarite goika ase chinsemecho esibagotebana patients say they haven't been treated since the system has been down for days nga umuroberi yegosha nigo taraba ko gukora bia nga nigo obeirense asama tukamange bono ekero baorogetio okogechwa kwabo nabo igo koirekerero kyabo goika ase office eyo yo muwaziri wa mangana iyo bocheno musobati Debra Barasa nabo igo kero tokurigereria amangana ya Chigosori gusamangana ya Chigosori ase page yemerongene gazeti ya The Standard niko yoteva Chan intrigues second chance for Kenya and East Africa ngabono amangana ayo ya gose ekeminane kikira chikoba ase igatie chinse cha Africa niko Kenya rete gosukigwa kuri mutinyo kabe wika omutinyo gatano na gatatu from February to August 2025 nari mupiro yo orachi gwako ase bono gotabana lack of standardized facilities forced the CAF to postpone the tournament to August ngabono amangana ali bune biti mbiranyara kurigirirwa ose mbiranyara kwariganirwa asinjira ya bene iri guchikoenekia gwikirania ome ikemina nekyo
asebona gotebana Kenya ni chigotwara nainde eri bagari abene usine bwate chinga kicho kuyarigania eri ochigoswa ase ekemina nekyo ayo naringa ase chigosori ase amayeito korende eri tuko use rituko orie igoro maragoba igazeti ya The Standard narayibwate ase emambia bono kirongoligereriga nabo igone bwate omuganori ibo mo raibu ikiama kya Wiper Muske Kalonzo Musyoka asagotebana agotebi muraibu nsinga quit now over law violations ngabono niga kubori muraibu nsi anyare gutigia mirimo ase ogotabwatia richiko sagoteba ng'erene serikali yaye tibabwene tikonya kugendera kuba emirimo nabo igo nare omu advocate nare gusomona chevina onyare tegosirio bugima obwaye omanyakanete muna Judy Ithongori ase abantu abange bono bakenya bange bagendete kunya kumorera nga Judy Thongori, a rights defender, takes a final bow. Niganda tegosirio bugima bwaye rituko ria Jumanne obutuko chinsemo cha India kirarenge konyora obo owenia ayo naro aria manene ase gazeti ye ya The Standard yerituko ria rero ase obwango mono ne ya Daily Nation nero ekero koligereria na bebwate amangana achirete na yaringe se gazeti yende ase gotana governors fight for bursary cash ngabono abagavana nigo bachakire kurwana kabisa nigo batagete chibesa chiri cheche bursary chigoswa ase chi school gose chibesa chiri serikali ekubwatuka gocha ase chi county erio vaina neche bursary ntobwate county bursaries ntobwate chiri cheche constituency naboigo ntobwate chibesa chiri nande serikali kwana na wabuna bono chilon gocha ase aboro kiwase bono gotebana abagavana batindire nigo ombatageti omuroberio yo oboko na cha chibesa echo onyale goikiraniwa gose engane yo enyale goikiraniwa esegotana plan education ministry has drafted a bill to consolidate all bursaries and scholarships bono wizara yechisemi nigo bono yasokirio musada yabekiro musada abosio ogocha kurigereria chibesa chiri chikubwatu gocha ase chiokwana na chibasari chinyare gokeiwa ose ese birengo biri chikubwatu gochibona wono chiri chikwanda ase county chinyare konachwa korinde ababunge barabu babwate chiri cha CDF igo mugano yo ekerore page ya kane ne ya gatano nigo abagavana mbarayitabirana nengane yo tima yo wancho muri yo sekero keneno manyetenga chibasari chi county chiroro nande umwana ogo onyako benefit kuse kwanya wichori ebasari iye county na boigo onya go ichoreti inkwanyorete chibese icho chigaswase omwana ogo ole school egotebana education and GCDF board says 1.2 million needy learners benefit annually ngabona barokiwa wetani milioni yamo kuse milioni yamo enugutaibere nigo bago chibanyoro bokonye kurwa ase chibesa usomoroberio yega o national government na boigo constituency development funds NGCDF nga nkokonya chire aborokio wetani milioni yamo whatever a big fight over bursary billions and why ODM governors are angry with the budget boss ikera oba kumurigereria bono omo oyore controller of budget uyo kurigereria budget ase amang ekeganchagia serikali omanyekanete muna Dr. Margaret Nyakango nigo bono aba governor bangi anene mano bali bakura se kiama kia ODM bagechiwe kubwatakana nengane yo yogotebanga chibesa ichiga echikubwatu kwachire chinyinge nande chikwande birengo bire bingi igo abagabona magene tukurwana nga chibesa ichiche basari chinyare gokeiwa nchinyara kurusigwa ase chi county igo amangana na kungusana na nkoro igati ya control of budget poswati Dr. Margaret Nyakango na boigo aba governor ese wate bicha yae omoswate Margaret Nyakango akotanga ari busio obwe National Assembly kosembo busio bwe bunge ekero obakoligereria amangana amange igoro ye budget ye serikali mwancho morigereria egati ya yande ari ime gazeti iga ya Daily Nation ne wate amangana yenande a Justin Muturi ngore nginga wikabono kwa nyodire oroboti uruikirano igoro yomu waziri yiga public service
usio bokoreri ime ya serikali segoteba unanswered questions in Muturi's abduction shocker ngabona machibu abantu bakonya kurigia igoro yengane yeiga ya waziri Justin Muturi gukwanira ogochererwa gusikulipuka ari murioka na kukwanira ingane yasinjira iyo bororo yotena cabinet secretary dismisses speculation that he plans to run for Embu governor seat nigakanire ngere etari iriogia chakire gwaka gusetari siasa kubika ase mangana yaiga korinde kuburi kwa engoringa serikali nyare gukeia gusinyare gutanga pi amangana yaiga ya abductions. Theories, some critics say former Attorney General is anticipating a cabinet reshuffle and wants to live as a hero. Na ni gokero kenda atagete amangana na inde serikali nyare gukora gonchoreria ase chiwizara au ese kiro abantabandi bagotebanga kiro kene ni gera atageta kore emirimo yae gusasoke yesibitia mogoko nga tabwati kimwa kindigiosi ase serikali yega segotebana I've in the past made it clear that I will never run for governor, senator or MP position. Sero kaneta kuriga kiro kindigiosi kyobo governor ekyobo senator gosi kyobo bunge oyu Justin Muturi oyore omo cabinet secretary gosi omo waziri abo ekyo ase wizareri ya amangana public service ese egwate bicho yae na boigo ekero agosoka kurwa asia magachari Directorate of Criminal Investigations ase umuchio Nairobi kurwa gose agosoka kurwa sa magacho DCI ime iyo mochio Kilimani Nairobi dituko ria juma 4 ikomancho morigeria sia sentini negende tukona kiwa egati ya serikali na boigo omwaziri oyoiga anene mono engana eyiga yogo chererwa na hoigo page ya gatano na kabere egoteba lobby calls for Haji's resignation following abduction claim magana yogo chererwa kirase kira na raichira stage gazeti segotebanga ebyombe au bono byachiramo na kumuboria oyore omwanene obwikyombe kiga kia National Intelligence Service nudini aji anyare gwitikia emberemo ikiagera bono usinyirwe emeremo yae abakenya tibara egoborendi na boigo ni gagenderete kurigere gose tara kwana kinde ke ukonya abakenya igoro yo okuboro oborendi aiga asensi ya Kenya gotebana secrecy not much is known publicly about the spy agency which only reports to the president and a few others. La wikiraboniga ikyombikiga kia National Intelligence Service na kikebonete ko enara kusena kikebonete ko gotebia serikali ningi kigenderete ikero ase ikero lakini bono iga egotebekana nga ikyombe inkero ororo ikigitara kwanuru nga nkirigege gochikia na amangana hospital cha sumura ibwense wika kwanyoranga abasaye bonse ipi bali bakonyara gutumia mitandao ya kijamii bobe kusumuntu ndebwense uri gukwana serikali bobe onyarire konyora gusi onyare konyarige susuro buna bono ikioko chererwa nebwate bicha yae oyore omurai bwikyame ikyombe kya NIS no dini aji eseko ekoboria nga who is watching the watchmen na bono NIS na kikyombikirigio kumurika ikigendereta sensi ya Kenya utatiga bono ningonere ngo oranyare kumurika ikyombikiga asenye njogi asinyirwe gwikirania emirimo eri kebonete gukora ase ense ayo naro ari ase page ya gatano na kabere ndi ekirongorigereria egati yari arororo ngamo no roboti rogosira kwaye umo advocate Judy Thongori segotana Kenya's eminent family defender takes a final bow nigo anyarite gusiria obugima bwae na boigo nebwate amanganande amange ese egukwanira abuna bono amangana alia yechisemi na boigo ne bintu binde ebinge ase ngane yechisemi kusaba governor kuboria ngachi besa chichi county nchibwa tokugocha ase bare etara abagoki epeji
iyo mwere nero nebwate amangana yega y'umuroberio wobowenia OSHA estegoteba more social health authority hitches exposed as patient storm ministry offices une gazeti ya The Standard nebwate umugano yo estegoteba na obororo bonge mbogendete konekiwa ase anene mono ko egati ya baruire abo banyarete koika ase amagacha yo ya amangana ye yobowenia hose amagacha yo afya house ase umucho Nairobi dituko oria igoro ne gazeti ya Daily Nation yeri tuko oria rero nayo nare are amangana manene ase gazeti yo naboko inyora irinde ugendere kwemanya narali ari ime naboigo gazeti ya Taifa Leo rero yeri tuko rero wate bicha ya waziri Justin Muturi esagotana Muturi awasha moto ngabono ni gaokiri umurero mutindi watetezi wa haki za binadamu wataka mkurugenzi wa NIS ajiuzulu, viongozi wa kisiasa watishia kumtimua ngani gobono ebyombe ebyo korwanerera obwene bwa Kenya byesokiri na kumuboria Nudini Aji uyu buna nagotebi ore omonene bwikyombekeri kia National Intelligence Service anyare gwitikia emirimo nabo abarai abange abakorigereria mangana siasa mono nigo obatebirenga mbarachi kumutuguta isiko kirokorigereria onye chinkwana chai umurai bwikia makya Wiper Kalonzo Musyoka nere narwete gukwana ogukura ogotindi agodebanga nere bono tenerete amangana ali au pinzani sagotebanga serikali nabo igekyombeki kia NIS basinyirwe emirimo nibwate omugano yo ase page ya kabiri egotebana ufichuzi wa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kwamba mwanawe alitekwa nyara na maafisa wa shirika la kitaifa la ujasusi NIS umewasha moto. Viongozi na mashirika ya kutetea haki za binadamu yakitaka mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Nudin Aji ajiuzulu. Mugano noro yoyo ese egende tukokwanera yo napoigo nebwate ingana ya Kalonzo Musyoka igesegoteba mtu aliyetania, aliyepuuza utekaji nyara na maandamano ya Gen Z, aliyepigia simu mkurugenzi mkuu wa NIS Nudin Aji na kufanya Leslie Muturi kuachiliwa ndani ya saa moja ni William Samoei Ruto. Ngabono yogereto umwana Justin Muturi akanyara kubwato kwa ense AMO no muraibu ense kiranyalete gwaka esimi igobono nero bwenente kotebya abakenya ninki gekogera abantu se abasai bagendete kona gochererwa nabo bwato mugano yo kabisa ase page ya kabere nabo igo nebwate igase gotebana chama cha DP chasema kiko tayari kumuhifadhi Gachagua na washirika nga Gachagua nande narigetie ko chikone kingo obekiramo ebyombe byonsi biri bitari ense yekyama kya UDA erio ko chaka ko yepinga serikali nabo igo ikirara chikurigereria nga bachikora bako baba kurigereria serikali kirasekero buna egokora emirimo nabo igo nebwate amangana yega afara mbunge huyo wa Dadaab MP nigo anyarete gutugutwa kurase kiombe keri kia Wiper nga fara atimuliwa na Wiper kwa nigo avire kaukwana mangana taria maya uchase ya Kenya asegote abono nigo ekiombe keri kia Wiper ritukorigorokero umuske Kalonzo Musyoka renge ukwana batebitenga bara muteneniri ose bara murusiri aroro esengencho atabwatia maskani kochase abakenya nabo igo agendete konya goeswanania agendete konya kwana mangana amabe kocha ase abantu nabo igo nebwate migano yende kocha ase epeji ya kane ni ya gatano bunabono epeji ya kane ngotebere nga kampuni za lemia NCPB kwa ununuzi wa mahindi Kenya ngabono ekiombe kirikia NCPB chikampuni chinyinge ngabono chachakire kugura cereals gose anemone bituma ase obunge ekiagira baruchenga matukare bose ngochere nchara nene ngochere gocha Kenya na boigo segotemana katika msimu uliopita Kenya ilizalisha magunia milioni 60 ya mahindi tofauti na magunia milioni 41 ya awali
ngabono ase ama tukabwango iga kusama tukali busyo gazeti nere yare gotebe gonero ya Daily Nation yare gukwandira manganayo nginchare nene kuchera kwane kiwasa matukale busyo ekira bona ikiombe kirigitenerete amangana ye chinyeke amangana cereals kiachakire komorekwa naki ebintu mabiko enjere bituma biko goro teria endonge ekira bona chikampuni chinene chigenderete kugura ebituma nabo igoko bibisa ocha ko bionie kiro amatuko ase amatuko arebosyo aya ndaro naboigo nebwate umugana igakurwa ase county ya Kisii umugana uri konye nagotebiri bwa mangana yo abantu kwimukia machiko ase amaboka wese gotebana asira umati ukimpiga mama mlemavu kwa wizi nebwate umugana uyu abo se gotebana umukagero yo mu yunyarite koiba bono nikanyarite koitwa n'abantu ase gukagero nga enigaibete nabo ibwate erita ryae Faith Kadhambi ese gotebe miaka yae agotebana alikuwa nyumbani kwake katika kijiji cha Mokubo Bomachoge Borabu pamoja na wanawe watatu ekiro korigereria umo wakilishi baba subati kose aba kori mirimo ase chia visi chiricho mo wakilishi baba subati koroiga se county ya Kisii mosike umo subati Doris Aburi mbanya ritewe sokia bakagigeria koroiga nabo kwandekinga umusubati oyiga onyorire ndagira nabana bae bakanyara koboigwa elio konekinga amangana unayu kose onyarire konyora obokonyi korwa ase serikali nabo igokero bakoboria nga getambukiro igitindi kenyare kwimukiwa ase bali banyarite gwikirania egekorwa obune kyonainde unakonye nagotebiri mugano uyu twagenderete kuyikwanira ase nchira ingikirano korinde ase ingincho yebiro kero ngorigereria aiga egazeti ya People Daily yeri tukoria rero nero ni wate amangana siasa ntindi sabutana Ruto dilemma over Muturi and Nurdin ngabono muraibense nigatigarete ale ni chitangutangu gose tabwati kiara kwane kubatikana na mangana matindi ali agenderete ase kati unabono ekati yumo waziri oyo iga bo karere ime serikali Justin Muturi na boigo na uri otenete kiombe kia NIS Nurdin aji ese gotana hard nut if he fires minister president is likely to attract a public backlash on the place of truth in government na nga aise kumubuta umo waziri oyiga nigo bono abakenya bange baraimuke nabo igo chaka korage biara nabo igo batake kuburia obokoreri bwae kose serikali iga ya Kenya kwanza nabo igo at the same time nabo igo tebanga while retaining Haji will signal that spy agency was taking his instructions on youth abductions and disappearances na indase kumubuta omorayo oyiga wikiombe kia NIS na ndenigera orokinga nero bwato gochika ogochika igoro yabasa kubwato nabo igo kubwato koigo nabo mwete chingaki chinkongo murai iwense nabo wate bicha yabo ase abwatete orosia akumetinga ninki abo singitambo kiro kyabona tokomoki elinde agendere konyako eroserie tasia bakenya kose elinde omorembe onyare konekiwa ase serikali yae nabo igo abakenya ayo naro nebwate naro mugano yo Kalonzo sekotana Kalonzo raises red flag on delay in hiring of IEBC na egote banga Kalonzo musio kanere egento kerina ndanya arte kobaga kobolen keringa enchira ekyombekega kya obochori ne chimbive kya IEBC kitarabe kwamo ekorokinga serikali iga nebwate amanganande gosemiro belinde tarimia ochase oburai bwensi gaiga asense ya Kenya mugano uyu page ya gatano gazeti ya People Daily yeri tukoria rero na counties tussle with national government on school bursaries nenda gazeti ende konye yatebire aba governor nigo babwato muchano monene bachakire kungusanana ekirabona serikali gose oye ore chibesa chitachi kubwatu kakura sekiganja gya serikali kochase chi county koswa ase mangana yechi basari mugano yo page ya gatano narimo egazeti ya People Daily yeri tuko oria rero echo nacho chigazeti cha rero nayo naro chabwate
bono ogokora umoroberio rero ritkoria rero nigo ndache gukora umoroberio chinsa ibere igoro elio amanganande gosemeroberio ende inyare kubwatia mwancho morigeria unakonya na gutebiri amangana yiga yechise genka gose gender based violence ingochere yane kigo ase abasacha na boigo ase abakungu lakini chinga kichinyinge na boigo mubarore igoro mono nigo okubwaterania abasubati nabo konyora nabo bagochia baba bakwengerwa nabasacha babo gose ase chinga ese gotebana umwaka wechiri bubere 22 2022 yote 40% ose mubaro wekerengo kie 40 igoro yemia yaba abasubati babati myaka 15 goika 49 nigo babete bakoba gose bakoegwa chinkoma nabo igo kotasikwa ase umwaka uyo igo nekerengo kiri igoro mono kia basubati nabo igo umwaka wechiri bubere gose umwaka wechiri bubere 23 2023 44% y'abasubati bari myaka guchakira 15 goika 49 nigo obanyarite ko bagwetera amangana buna yaiga gusobororo bonge ase family chabo anene mona amangana buna ali iyo goitwa chisegie kero ase kero nabo igo konya gotigerwa choma ono gokorane nande goika ase county iri ya county ya Kisii chinse mochiri cha Mokubo egotoka bumachoge burabo eyaiga ninkubwatakana ne onganeri ya musubati Faith Kadhambi oyinyarite kwaegwa egesusuro ne amate na kyokobori kwane kwarengenga eye nenchiringi ya yoko monte gesusuro kero kinonya tobwata magoso kosi onye buna bakumukagiranga oibire mbari ke kumuira so mugambirende erinde babwatie richiko kurase kenyore kya Mokubo musakito Daniel Ontiri na nyare to goikaroro nande ngokubole nyare kurigeria chibichechi rio nyare gosange kerengereri kyao ekira to gocha gukora umroberia seke chinkaki usichi egekekerevusio ne video ya gosiro mubaro monene ase mitandao yekerero yekoro kya umosubati omo kale no mwana mogongo kagususurwa akobwatigwa n'abantu abange magega rora yagwetera Unataka kuuza mama mzee? Bila aligimote. Ona kiasa nini? Kore kigani gokene getuwe chitarikinye cy'umutenyo hasi kenyero kya Mukube miye bonge yabo machoge burabo hasi county ya Kisii nasomo kya wegetaseni kya getembe nigo twekira umusubatuiga uyoringe goitwa Faith Kadhambi na nigo nonyene bo akwanira hali eterete litukelio anitimamiza akangipanga hapa kumali to kunivanga hapo sana umenishika hii mkono anaanza kunitembeza ananitembeza kufika hapa kwa angeti nitaamka hivi kuna mchanga ilikuwa mingi hivi akanisimamisha tena akanikonga tena akanitembeza kwenda hapo chini akanikarisha chini kukaa chini anza kunipiga hapo tena akanipiga hapa kubatakana nayo habarai ao nigo barorekanire weso kya kuroboko nyibwabo asomo emendere pwe county ya Kisii musubati Donya Doris Aburi wetera service ya umusubati iga nigairwa nyagitari onyorobo wenya kubatakana n'ekingome cyatigaritwe wegwa chindagira no baigwa n'abana baye batatu asese mwende abateneri abaiga kurwa service ya nigo bagikeria egekorekiga nebinde bingabune bigam nabarira buno umemedre we county ya Kisii nachikobwaterana n'abarai bande gusuguma elio musubati iga hanyoro bwene bwae n'echinga kecho abamate bo musubati bagokera egetambo kirikiga kyobokonyi twaboka bono mambi no mwishimiwa Donya tutumeta gate tuboke mambi togende mbaka asobonka gari Mukubo twanyore simba no tuganyete ogembo twagenda manere mbakanka actually ekere tuikanka na baba nyakenyoro mbare ngange batwa rusa yo gochama no musubati gatumwire nyagitari elinda nyoro bwene bwae
twamorete twamoire nyagitari twakora na nyagitari urwarigu twamoretire ofisi erinde togosoka tumuire ni nkasobo nende abande nabaro bakuganika omokonya bakore banyare kubwatira gagu because kenarigereria omochiori no bwate no takeire okonyo ase mheshimiwa Donya kiaranyare gokora na bagocha gokora omosachi oria aorera omwana oria omonyaroka chindoe enchereria amorerete chindoe eritiri korokia ng'a negento kiarenge keronge ande gekokere omosachi oyo are kobunia omwana oyo kiagerekero tware kobwati tware gotebigwa omogaka gw'omwana oyo igakare isiko korigeria abana ababaye. Women and youths n'abantu bari vulnerable society abakungu babwenerete kogitera buya baragerigwe bagorerwa amabuta amayabe yake tari ng'okonya kobasunyunta erinde n'omuswati oya akuga Mwakairwo manene nigo atangira ase getaseni ky'abanyimbo nigo arachigwikiwa bosio bwekegambero aya nkoreng'ana no mobisa bwamang'ana y'obotuki bwobosaria ase kaunti ya Kisii Musubati Catherine Jue Grupo de getaseni kyagetembe koroya ase kaunti ya Kisii letrene nguruko Daniel Wontiri Nengana yo nande titogokora konyakora gebikoro bunebyo rochase abantu bali bakunyara koeneke ikirane igo omwancho morigereria no bwateri bagari abene yokonekinga abantu bonsi abasae abasubati abangina igo abagaka abana batwarire chinga kije abanyarire kwa amaskani ali babwenete bono nereria kunyagosenia abantu ngoro buya bosika abantu bande na bwateri bosika amachiko kubutia bosikwane kinga amachiko si ari akubwani abasubati abana naboigo abantu bari batari nechingu me iye binyoro au bose ime iye society banyarire konyora obosibore naboigo konyara ogosikwa nebo muntu tabwati gosekero kenonyo muntu mochire nerebuya kubwateri chiko kumoira somugambi gosekorangeli nonye abanyanyimbo erio banyare kwimukia egetambukiro kire ikiabene nende kire kiranyare kwegerera abantu bonsi nerebuya naboigo chinsemo achinyare gutwara chinyomba naboigo cyo kwegerera abana boigo abasubati n'abantu bande bonsi bari babiri bakonererwa titogote bangana abasubati boka bagwitwa asichinka nonye abasacha rero nkoyororenga musacha na bali isko gaiga buya lakini ekera wikanyomba ebigwoka useniga kususuro abotuko bwaki igonere buya chinsemo na boigo kero korigereria ase serikali usaba gambi korwa ase binyoro na boigo chibunge chonsi banyare konekinga batwarire ribaga ryo tanga abantu bunabaiga korwa ase ukunereriwa na boigo okonya ogwakwa ekero ase kero na bancho babo ose na bantu obande bonsi safe spaces gocha ase abantu bonsi ekiagera amangana yaiga gender based violence nigo abere amatindi nande abere amakongo tutagote bana baswati boka turachi kwegerera ekero asekero ikiagera nabagakambale bachandegete batari gukwana naboigo amangana yoko basira abantu bonsi ekero umuntu atari kwenyara anyorerwe gintara akore egiga nengane gochase abarai abange ase binyoro naboigo kero korigerera nonye ase chibunge chonsi orobongo ruansi rwa gusi bantu banyare kwegwa nonye ebiasara abagokora abana banyare kwegwa amasomo abasaye banyare kwegerigwa gose kwegwa amaigeri aisaine naboigo obosemia nki baranyare gukora elio ogwekonya kiagera chinga kichinyinge konyora abantu bakonererigwa bari batari kwenyara gose okopora kwebitoki na kurokogera abantu banyara guchayo banyagoitwa chinjira bunecho burabono umuntu agotame gose akubikirwa ngoibi gose nobosi kwanyara uitirwa arabuse gosiria obogima bwaye hainenje ntubwateri bagari abene ryokane kyayaiga aherire onyo kubwate amate ose kubwate nonye abantu nkari okoranga nkonya kongusana nabale tema kurangeria abantu gose abarai banyare gukora chingwana naboigo abantu banyare kurigererirwa gose kurigererirwa musemba bwate umuchando obwo bongo eryo kwene kinga ekero abantu bagukora ebintu bunebiga
tetokanga n'abantu babere bakurwara mongo isengenjorera mangana mental health naro abere muchando monene nande naro akoreta chisegie chiga ase chi family buna inkonya korigereria kora chinseme chiga cha Facebook nimbate abange bagendete ko baime yomurobere Walter Yoba agote watching live online from Embakasi Nairobi pia mono sana Andrew Matunda live agote live Korwa Nyamira town imea 6 Salams Club Kenya pia mono sana Frederick Ogembo agote na good job ya mono sana Fred na ingu kora niliambia soko baime yomurobere Kerry Esther agoteba Korwa Bobasi Nyaboterere amo Rioka Naboigo Benjamin Nyavoro agote following live from Nairobi Park with my beloved wife Peace Lynette and son Gleason representing Ikorongo Miriri Liamichoki via mono sana nande blessed mama agote good morning and I'm happy agote bangani gara abwate omugoko imambi iyabono okwanira mangana Thursday TBT mangana yoko inyoria narari abere gakobasa matukaerire naboigo agandeiranira goteba she's following from Beirut Lebanon iko bari more chinse cha Gulf neno mbia mono na soko gendra konya kobana into iritu agendra kwemanya ekero asekero nimbata iga unabono Liad Pendo Clinton Ondieki naboigo Kevin akweruka Kevin Offroad Kenya Nyanchoka Diana Oyunge Samuel naboigo Sharon Elijah Clinton Ondieki na Jocelyn Chepkurui nobare ime yomorobire kuberaneri mbia mono sana mumanyo nyanchonori na embia so sange kerengere kya ochaga ase studio na ki yaka sam mancho morigere kyagera emerobire inde nere erebosyo ochaka tinsa ibiri chapono mambi nigonda chikobo mwenge litukoria rero nande ngo kumanyanga litukoria rero ndo abwato mogeni kyagera morobire norore bosyo oyo bene nande tugochikoyo ribaga erinde onyare gutara kore ningo kubolia nga amangana ega ichise gichege ngana po ikokundereriwa kwa bantu bonsi ebe umwana umugaka musae umusubati kosia mwana utari kwiruna nyeskuru mangana ya nabotuko yakora kero turacha muna kubwaterana naboigo gukora chinkwana naboigo kwena obosemi ochia ase abantu obonsi kuko iranelia mbia mona sana naboigo abantu bakeumbu nabaira maigarit koria rero nimanyitenga no more ime yomurobiri naboigo korwa abantu bonsi korwa chinse mochonse rugongo rwagusi bali muko wacho korwa chi county ime yase ya Kenya nabaira nirie mbia mona sana Abigail Nyanchama nere orekonekia kwanyodire chibicha neriogi asinchira engikiraru naboigo Wilfred Matundura onekianga kamera ya veire ebuya kegima awika rituko ria ankyo na inde chinsa cha mambia kwaringene nche Matilda Vaigwa twara rituko rigia na nditwara Alamisi ingia bye bye.